Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau YouTube na yom. Tau ncaim nej mus ntev kawg nkaus tau ib nyuag tog xyoo los yog peb plaub tsib nyuag rau lub hli no yom, uas tsis tau los ntsib nej nyob rau hauv no tso nram qab tus xoo dij nej sawv daws tau saib lawm, los thov nej sawv daws zam hlub txim pub rau kuv thiab. Vim tias maj mam tas zog ces lub sij hawm no twb muaj qoob muaj loo ub no sau tiav tag los nyob lub caij no xwb tom dawb qos lawm xwb. Ces kuv mam li los txiav xoo dij rau nej sawv daws tau saib. Yog tias leej twg nyiam kawm xoo dij thiab txoj siab deb sau ntawv rau kuv tus xoo 78154662 tau ne yom. Kuv txawj qhia nej txhua leej txhua tus tus nqi pheej pheej yig xwb. Kuv los nyuam qhuav ua tau tsis ntev no xwb tsis tshua keej pes tsawg thiab yom. Es maj mam txiav mus nyob ib hnub tom ntej yuav keej li luag thiab. Es yog leej twg nyiam kawm thiab no txhob ua siab deb no sau ntawv rau kuv, kuv los tsis keej thiab ces kuv qhia pheej pheej yig pub rau nej sawv daws xwb. Yog leej twg nyiam kawm no los txhob ua siab deb sau ntawv rau kuv tau na. Es yog li no kuv ib tsoom phooj ywg, kuv los ploj mus ntev kawg nkaus li lawm thiab ces hnub no kuv npaj tau ib zaj nam coj los txiav rau peb sawv daws tau saib. Peb sawv daws mus saib ua ke tau seb ho yuav lom zem thiab zoo saib mus li cas na yom. Es ua tsaug ntau nej sawv daws txoj kev txhawb nqa kuv thiab na. Ua ntej nej yuav mus saib, thov pab nias like nias share pub rau kuv thiab ua tsaug ntau. Phooj ywg Ntxoov Yias, kuv hnov hais tias koj mus kawm txuj kawm ci, koj tej txuj ci tsis yog dog dig kiag li. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj txhob txwm rau no tav koj kev sim koj seb leej twg yog tus heev dua ntag. Ua li ntawd los phooj ywg, kuv xav tias yuav muaj dab tsi no qhov tseeb tiag yog li ntawd xwb los? Yog koj xav sim txuj nrog kuv xwb yeej tau kawg los mas. Hnub no kuv yuav tsum rhuav tshem kom tau koj xwb phooj ywg. Kuv thiaj yog tus tshaj lij tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no. Phooj ywg, wb yog ib kwv tij kwv npawg uas sib hlub tshaj plaws. Kuv xav tsis txog tias hnub no koj tseem los rhuav tshem kuv thiab no los? Yuav rhuav tshem los tsis dua nyob ntawm koj xav xwb. Yog li ntawd tsis txhob dab tsi ntau lawm, koj tsij nkag los tam sim no. Yog. Koj heev kawg yom, koj mam li tos saib na. Phooj ywg, ib sim phooj ywg xwb, kuv xav tsis txog tias koj yuav ua tau li no rau kuv thiab. Kav liam, tej zaum yuav tsis muaj dab tsi, txhob xav ntau ntau, mus tsev xwb yuav. Ua li cas ib ntus no tsuas hnov hais tias tej neeg zej zog mas ploj tuag rau ub rau no tas li xwb, xyov yuav ua li cas li los. Ntshe tsam yog kuv tus me phooj ywg ntawd mus tsim teeb meem rau nram zej nram zos xwb. Haj yam tsis paub li thiab tiag, ntshai tsam ho yog nws xwb los. Hov, cas muaj ib tug yawm txiv thiab tus me nyuam mos pw no. Tus yawm txiv, tus yawm txiv, ua li cas rau koj lawm? Me tub, thov pab kuv tus me nyuam thiab. Tau muaj ib tug neeg phem raws kuv poj niam wb nram teb los muab kuv tus poj niam tua tuag lawm. Tej zaum kuv tus kheej nws yuav tsis zoo los thov koj pab tu kuv tus me nyuam thiab na tus me kwv los yog tus me phooj ywg. Thov koj pab kuv thiab, pab tu nws kom loj qhia txuj ci rau nws na. Ua li ntawd kuv mam li ua li koj hais tus phooj ywg. Kuv mam li pauj kom tau kev ntxhov siab rau koj thiab kuv mam li tu koj tus me nyuam kom loj hlob, mam li qhia txuj qhia ci rau nws. Yog li ntawd, thov koj tiag tiag na tus me phooj ywg. Ua li los mas. Ua li ntawd tus phooj ywg, kuv mam li cog lus rau koj hais tias kuv mam li tu koj tus me nyuam kom loj hlob qhia txuj qhia ci rau nws, es thov koj tus ntsuj plig tsuas mus zoo nawb mog. Lub sij hawm twb dhau mus li 15 lub xyoo, tus me tub ntawm no nws kuj loj tiav hluas lawm, muaj hnub nyoog li 15 lub xyoo lawm. Tus me tub ntawm no muaj lub npe hu tias Tub Pov. Ntxoov Yias kuj tau qhia txuj ci rau nws, yam uas tsis txuag thiab tsis tseg nws tej txuj ci li, qhia tag nrho rau tus me tub ntawm no. Kuv tus me tub mas nws tej txuj ci tsis yog dog dig kiag li lawm thiab. Xib fwb, ua tsaug uas koj tseem qhia kuv thiab, yog tsis muaj koj yeej tsis muaj kuv nyob rau hnub no. Kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav tsum pauj kom tau kev ntxhov siab rau kuv niam thiab kuv txiv xwb. Me tub, mus rau lawv hauv tsev, muaj dab tsi wb mam li tham, ua su rau wb noj tso. Ua li ntawd los mas xib fwb. Yog li ntawd wb mus rau hauv tsev, kuv muaj yam lus tseem ceeb yuav nrog koj tham thiab. Ua li ntawd xib fwb. Me tub, tam sim no ces nws txog lub sij hawm thiab lub caij lub nyoog uas koj yuav tau mus pauj kev ntsis siab thiab kev chim siab rau koj txiv thiab koj niam lawm nawb mog. Tus neeg phem ntawd nws lub npe hu ua Tooj Txhi no, nws yog ib tug neeg uas phem tshaj plaws, nws yog kuv ib tug phooj ywg puag thaum ub, wb kawm txuj kawm ci ua ke ntawm ib tug xib fwb, tab sis nws tsis tshaj lij npaum li kuv. Xib fwb nws tau muab lub pov haum txuj ci qaum ntuj hwj huaj rau kuv lawm, ces nws chim siab heev nws thiaj tau tua kuv. Tab sis nws tua tsis tau kuv, nws thiaj tau tua tej niam txiv laj mej pej xeem, es nws thiaj li tau muab koj niam thiab koj txiv nkawd tua tuag tag lawm nawb mog. Txog lub sij hawm uas koj yuav tau mus pauj kev ntsis siab rau koj niam thiab koj txiv nkawd lawm nawb mog me tub. Ua li ntawd los xib fwb, tus me ntsej muag ntawd nws lub npe hu ua Tooj Txhi no los? Ua li ntawd kuv mam li mus tua kom tau nws thiab nqa kom tau nws taub hau los rau ntawm no, coj rau koj ua tus ua xib fwb saib kiag ntag. Ua li ntawd na me tub, kuv cia siab tias koj yuav tsum ua kom tau xwb. Kuv ntseeg koj vim tias koj yog ib tug tub uas kawm txuj ci tau zoo thiab tshaj lij heev. Ua li ntawd xib fwb, kuv cog lus rau koj tias kuv yuav tsum mus tua kom tau nws pauj kev ntsis siab rau kuv niam thiab kuv txiv xwb mas thiaj li tag. Yog li ntawd ces me tub, tsam no los lig lawm thiab, npaj wb yuav mus nrhiav zaub noj ib tsam tsaus ntuj thiaj tau zaub noj nawb. Ua li ntawd xib fwb. Phooj ywg, ncaim tau ntev kawg nkaus li lawm, tsam no mam rov qab tau ntsib koj. Yog koj los phooj ywg Tooj Txhi, yog muaj tus xwm txheej dab tsi koj los tas kuv kev zoo li no? Yog kuv ua li cas rau koj thiab cov niam txiv laj mej pej xeem los ua li cas rau koj ces koj pheej muab lawv raws tua rau ub rau no li? Phooj ywg Ntxoov Yias, tsis qhia los koj yeej paub hais tias zoo li cas lawm. Yog koj tsis xav tuag koj tsij muab lub pov haum uas yog lub txuj ci qaum ntuj pov haum ko rau kuv tam sim no. Yog tsis li ntawd koj yuav tsum tuag xwb. Phooj ywg, ib tug neeg phem zoo li koj tsis tsim nyog yuav khaws lub pov haum ntawm no cia lawm. Li ntawd los kuv mam li sim seb leej twg heev dua yog. Ho ho, zaum no koj kawg tuag, yog tuag mus. Qhov txuj ci hnyav dab los leej twg yog tus qhia rau koj phooj ywg? Ua ho, leej twg yog tus qhia no, nyiag ntsej muag, yog koj tsis muaj los koj tuag mus. Ua ho ho ho. Muaj peev xwm diam los tsij khiav, tib pliag zoj saum no xwb ces koj yeej tuag lawm. Tag kis no sawv ntxov xib fwb mus rau qhov twg lawm ne, ua cas tsis pom xib fwb li lawm? Tsis yog xib fwb mus ntes ntses los rau wb noj lawm los ua li cas tsis pom xib fwb li lawm? Xib fwb, ua li cas rau koj lawm xib fwb? Xib fwb, ua li cas rau koj lawm na ha? Leej twg yog tus ua li cas rau koj? Yeej ntsej muag twg yog tus ua li cas rau koj? Me tub, tam sim no tus phooj ywg uas Tooj Txhim kuv hais koj ntawd, nws tau muab kuv ntaus lawm. Nws tau tso tshuaj txhaum rau nws lub xwb teg viaj npog npuaj kuv. Tam sim no ntshe kuv yeej tsis zoo li lawm me tub, tsuag tsuag coj kuv rau tsev. Ua li os xib fwb, koj tsis zoo ua li cas na, koj yeej tsum zoo xwb, tsis txhob xav dab tsi ntau ntau, kuv mam li coj koj rau tsev. Tsuag tsuag. Xib fwb, tus me ntsej muag ntawd, ua li cas nws twb tua kuv niam thiab kuv txiv lawm los nws tseem ua phem rau koj thiab? Kuv yeej yuav tsum tua kom tau me ntsej muag ntawd pauj kev ntxhov siab xwb mas thiaj li tag. Me tub, tej zaum ntshe kuv tus kheej yuav tsis zoo lawm na. Koj nyob no ces saib xyuas koj tus kheej thiab tej txuj tej ci kuv qhia rau koj khaws cia kom zoo na. Xib fwb, xib fwb, koj ua li cas los sawv rov qab los na ho? Xib fwb, nce kuv mus lawm thiab kuv yuav nrog leej twg nyob? Xib fwb. Thaum lub sij hawm uas Pov nws tus xib fwb tau tso nws tseg lawm, nws thiaj li txiav txim siab hais tias npaj tag kis ntawd nws yuav tawm tuaj mus pauj kev ntxhov siab rau nws tus xib fwb thiab mus nrhiav tus me ntsej muag ntawd tua pov tseg no ntag. Ces kaj ntug ntawd nws thiaj li tau npaj cuaj tib ntxo taum kev tuaj mus. Xib fwb, kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav tsum tua kom tau me ntsej muag ntawd, nqa nws lub taub hau coj rau koj saib xwb mas thiaj li tag. Ua li cas tuaj tuaj ib hnub tas no tsaus ntuj lawm thiab. Tam sim no los twb tsaus ntuj lawm, ntshe yuav tau pw rau lub zoov dub ntawm no lawm lauj. Cia rau kuv sim mus nrhiav chaw pw nyob rau puag nrad seb ua tsev pheeb suab pw rau nrad tso, kaj ntug tag kis mam li mus lauj. Ua li cas xib fwb lawv tseem tsis nrog kuv nyob lawm thiab? Ua li cas kuv txoj hmoo yuav phem luaj li, los nrog leej twg nyob los leej twg yeej tsis nrog kuv nyob li thiab. Hais yas, xyov yuav ua li cas li. Ntiaj teb no dav los dav, loj los loj, xyov mus nrhiav ntsej muag Tooj Txhim ntawd xyov mus nrhiav qhov twg thiaj li yuav ntsib thiaj li yuav pom nws thiab lauj. Ua cas yuav nyob siab tag npaum no li? Kuv cog lus rau kuv tus kheej tias kuv yeej tsum tua kom tau nws xwb, nqa nws lub taub hau coj los mus tso rau ntawm kuv tus xib fwb hauv ntej xwb mas thiaj li tag. Tshab heev li lawm, tsam no los lig lawm thiab, txhob nyob lig lig tsam tag kis kuv sawv tsis tau ntxov mus nrhiav me ntsej muag ntawd thiab, yuav tau mus pw tso. Ua xib fwb, yog koj los sav, ua cas koj nyob rau ntawm no zoo nkaus koj twb tuag lawm ne xib fwb? Me tub, kuv yeej tuag lawm tiag los mas, tab sis kuv yuav los qhia ib yam dab tsi rau koj. Tus me ntsej muag ntawd yog koj yuav kom koj tua tau nws, ces koj mus nqa kuv lub pov haum uas yog pov haum qaum ntuj txuj ci qaum ntuj ntawd puag saum roob na, ntawm lub roob koj pw no rau puag saum ncov roob xwb. Kuv lub txuj ci pov haum ntawd nyob rau saud, kuv muab tso rau saud, tag kis koj tuaj nqa na. Ho xib fwb, tsis txhob rais maj mus mas, cas twb tas tsis tau tas tsis mus thiab lauj. Xib fwb hais li ntawd, puag saum roob no nyob qhov twg ne? Ua, pes yog qhov ci ci nyob ntawd ne? Ua, ntshe yog qhov no li lawm os. Yeej yuav tsum yog xwb lauj, ntshe xib fwb hais li ntawd ntshe yog qhov no kab. Saib seb puas yog. Ua cas yuav zoo nkauj luaj li os. Ua, yog tias yog qhov no lawm ces yog ib qho uas zoo kawg nkaus. Zaum no ntsej muag Tooj Txhim, koj yeej tuag xwb. Ua tsaug nawb xib fwb. Zaum no kuv yuav tsum pauj kom tau kev ntseeg siab xwb mas thiaj li tag.